Ábati láfuridun Hesusu, barünaali lugurúwan lun lidin lidoun fulasu le unbei ariñaga lufulasun labu úgubu, Gólugota lidan hererun huríu. Ñein hádaraguei luagu gurúa. Dagu hagía bián ugúniña úara luma. Aba luéigiñe ka louba. Aba lóunahan Pilatu íchigagüda aban abürühóuni luagu gurúa, lariñaga ñein: Hesusu Nasarétina, arúeite huríu. Saragu haña hádangiñe huríu aliihati abürühóuni ligía, ladüga fulasu le ñein lubéi: Hádaraguei Hesusu luagu gurúa madisiti uburugugiñe. Ani lidan ebüréu, güriegu luma latín labürüdün. Ligía hariñagubei hábutigu hafadini huríu lun Pilatu: Mabürüdaba ñein arúeite huríu, bürüba le ariñagubei luagu harúeite lan huríu. Aba lariñagun Pilatu houn: Le bürünaalibei, bürünaali. Lárigiñe hádaraguni súdaragu Hesusu luagu gurúa, aba hanügünun ladouragun, aba hadügün gádürü fánreinti tau, aban fánreinti lun kada súdaragu. Aba giñe hanügünun lisimisi. Kei máüchawagun tubéi, ábanrügüñoun fiesu íñugiñe lun ǘnabun. Aba hariñagun súdaragu hámagua: Mahárigidaguwa wamoun, áureya wamá tuagu, ariha wamá hamuga gaba lan agañeirun. Ítara liña lagunfulirun le tariñagubei lererun Bungiu: Fánreingua hamutu nadaüragun hama, áfureha hagía tuagu lisimisi gaba lan agañeirun. Ítara liña lubeiti hadügüni súdaragu. Ñeinñoun lúguchu Hesusu yarafa lun gurúa tuma tamulelun, María to lúmari Cleofasi, luma María Magdalena. Dan larihinbarun Hesusu lúguchu rara lubadün disípulu le hínsiñebei lun saragu, aba lariñagun tun lúguchu: Núguchu, anihán biraü. Aba lariñagun lun disípulu: Anuhán búguchu. Lúmagiñe oura ligía, aba leresibirúniwa disípulu ligía lúbiñe. Lárigiñe sun katei le, kei subudi lani Hesusu luagu gúnfuleli lan sun le lunbei ladügüni luagu wasalbarun, aba lariñagun lun lagunfulirun le tariñagubei lererun Bungiu: Mágürabuhadina. Ñein aban fudu tau diwéin garühüti. Aba hadüdüragüdün aban mudusi tidan diwéin tuguya, aba híchuguni luagu aban wewe, aba hínchuni luagu liumu. Aba látunun Hesusu diwéin garühüti tuguya, aba lariñagun: Gúnfuliha sun katei. Aba labuluchagun, aba lóunwen. Weyu ligía, aban weyu lubá luéyuri esefuruni. Mabusenruntiñeti huríu lun lerederun hágubu gürigia luagu gurúa lidan luéyuri emeraaguni, ladüga wéiriti weyu ligía. Ligía hamuriahanbei luma Pilatu lun lóunahan áhalahei hayadahan dáwaguañubaña luagu gurúa, lun giñe lagidarun hágubu ñéingiñe. Ábati houdin súdaragu, aba háhalachuni liyada furumiñeti wügüri hádangiñe ha dáwaguañubaña luagu gurúa úara luma Hesusu. Lárigiñe, aba háhalachuni liyada le aban. Dan le hayarafadunbei lun Hesusu, aba harihin luagu hilaali lan, ligía máhalachun hamaali lubéi liyada. Aba liabin aban súdara, aba límiruni Hesusu lóubawagun tau aban efein, aba láfuridun hitaü luma duna ñéingiñe. Le arihubalin le, ligía abahüdagubalin, ani ariñaga lumuti inarüni. Subudi lumuti luagu ariñaga lani inarüni lun giñe hafiñerun, ladüga lasuseredunbei burí katei le lun lagunfulirun le tariñagubei lererun Bungiu: Máhalachúnwabei ni aban amu luagu. Ariñagati giñe tidan lererun Bungiu: Harihubei le hímiragubei,